Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nonili tum kapaliji lagi rongali langsunan botalak suara ay manlo. Lapu bang geteron sang lo, lapu bang tok besang lo. Nonili tum bang gethom pustame abang solang sunan paliji pan. Non cisik bom lo lapu teron sang hota dole yo. Nasi nonili tum hadakan ke paliji pan cisik bom lo. Jo senang li tum nyong si nili YouTube channel long kewang milang pelote please pen subscribe ikta. Ate nang li tum nyong si subscribe lo pelote hedi. La sondak thak our video mate upload mesin adim bestame kelang long verje pandang litum bestame on anpen ke subscribe ikta. Non nilitum bestame dambom le yo don mar le tum. Non nilitum nang kili lake watat lang son le yo. Watat lang setahun long son yo. Ben nang litum bestame video pandang lang dunik bom thalang me wik dia langsun bang so langsun wong ali langsun watat lang so ben di kom nai ta 3-4 km ke doji lasin non nilitum damek bom lang yo. Lasi nang litum bestame hedi nang lang dun bom ha. Non litum tame imbengan sangkok jo lake lang tiar oi lo lang tame nang litum tame yo lang me vegan. Litum kita mi lake non right side se dampo lapu la bang ke tolka road la punat tu bang ke non ke non litum right side itu dampo ya dapat ke oi lo 2 kilometer berarti dapat mengambil lang sana. Hello guys, non litum stame langsung na adi manang li kai lo yo lasin non litum stame hedi lapu teron sang ho lapen lapu tok besang ho non litum bang thom pus stame adi mana pali je pan stame bori pon ekpo non litum stame dambom le yo langsung na longan ke pali je pan lapen lapu jerpo bahani to France dambom le yo lapen halapu lake picnic place lo mate ladak dukan pus stame do dukan tame vegan jo lapen nang litum stame lang tame jo lang me vegan lapen ladak pipima chonamji pustame pima chuji pustame do lapen nang litum stame ko pipima chuji pustame ladak dukan dolo lasi nang litum stame wangi tame nang joik tame lasi adim bang me vegan jo lasi nang litum stame wang tame non litum stame dambom le yo.
Lasen non litum stame langsung nara nang licit lo yo. Lah no ling si lo non litum dam bom lo yo. Langsung nalongan kepala ji pan stame borik pola penang litum pan stame nang paklang ji pan un an pen bori ponek po. Jo aling si lo don mar litum lang stame lang me vegan jo. Langsung stame di rongali langsung botat langsung pen 3-4 kilometer je. Lasen nang litum stame wangi teme nang jo itame lang me vegan jo. Picnic place lo yo lang me vegan lapuan stame de lang tame yo nang litum stame lang me vegan. Kan makamarling tame ba? Kalau sa school ben lo? Kalau sa school ha? Ingin LP school. Ingin LP school. Udangan picnic na chula ma ba? Sautum na ma mem sautum na ma dakan na iwan na? Mem atu. Sarve. Sarawe. Kalang. Tenan ka cutang ajar lo? Tang telan. Tujulah. Go. Hai. Hai. Đây, bye bye. Em vegan jo dan rap tu. Vegan jo. Tumbang stame hedi kedam populo yo langsung lang tang ada tang allo pase nang li tum yong se ni video bang yong se lang mesen pulo te like comment share and subscribe bang tini derenot tang hon kadin sopan lapen lapungun kote lo amate ni tum walang li kon nan ke boy kon bom lo sini li hin pentat lang li je ko lo ai tum do rapet mate cari rapet ni ko lo sinang tum stame a video bang yong se lang mesen pulo te Paling orang ke boy pon bom lo, lapen ke yang punta video lang ka, lapen lang pen like, comment, pakai subscribe.